Hnub no yog lub xya hli ntuj vas thib 6, 2026 na. Tag kis no sawv ntxov ces nim no kuv tuaj zaum ntawm no thaij cov me pob kws no twb yuav nqus nplooj qoov lauj. Muaj ib co nyuag tseem tseem me me tas zog na, me me tas zog. Tsob me tshaj plaws ces yog tsob ntawm no na, tsob me me ntawm no thiab tsob no tom no na, me me tas zog. Tus no kuv tus ntxhais Vaiv Nam na, kuv tus ntxhais Nkauj Ntxawm tus me Vaiv Nam. Es cov me pob kws no kuv tuaj hnub no tuaj thaij seb lawv nqus nplooj qoov zoo li cas lawm. Lub yim hli ntuj no ces peb yuav tau noj pob kws tshiab lauj. Pob kws mas zoo zoo tas zog, ib co twb txij dua, ib co zoo zoo nyuam qhuav txij hauv caug. Ho tsob nyuag zoo zoo, ob tsob zoo zoo ntawm no na, ces nyuam qhuav siab li ib dos xwb na, tsob zoo. Sim cia seb puas tau noj, txog lub yim hli seb puas tau noj. Khwv khwv ua kawg, xav tias yog txhawv thiab sia los mus mas ntshe muab hau tau mas yuav qab heev no na. Cov pob kws no mas mos tas dag tas zog lauj. Me nplooj mas niam mos nyoos doo nkawd ntsuab xiab xwb. Nyob rau tom no ces yog lub nyuag sam thiaj uas kuv cog cov nyuag txiv taub thaj thiab cog dib iab thiab cog txhua yam lauj, ib yam ob peb tsob nyuag. Es lub nyuag sam thiaj no mas txhua txhua xyoo mas, tsab no mas kuv cog dib nce na, tab sis zoo nkaus li kuj zoo thiab, tab sis dib no noj tsis tag npaum ces kuv muab dib tso tseg cog hauv av lawm xwb. Ces cov nyuag tom no yog txiv taub thaj sab tom no, ho sab tom ub ces dib, ho qhov nyuag kem hauv nruab nrab ces txiv taub txaij na. Cog peb yam ib yam ib tsob me. Ces puag nram qab teb ntawd ces yog no ib nyuag koog zaub ntsuab. Cov zaub ntsuab puag nram taw tawg paj nrad mas lawv hais tias ua zaub ntse los qab heev, zaub tsib los qab heev no. Ces wb mus thov tau ib nyuag qhov puag tim tej me kwv tij neej tsa los tseb tau ib nyuag qhov tsawg tsawg xwb na, ces tseb tau ib nyuag qhov nram qab no. Ces wb de cov nplooj noj dog dig lawm, tab sis tseg cov kav tawg paj ces tej zaum xyoo no wb ho yuav tau me ntsis coj los ua noob rau lwm xyoo ces mam tseb ntau zog na, cov me kwv tij neej tsa na. Ces nyob rau puag tim no ces yog wb cov nyuag nim no dib thiab taub nyob rau puag tim no na. Kuv lam tuaj thaij tej me pob kws tej me dib, cov dib ntawm no yog dib moos xais na. Cov dib ntawm nruab nrab ntawm no, cov ntawm kuv tus xeeb ntxwv nraub qaum no nrad ces yog no dib moos xais na. Lub vij no kuv tus me xeeb ntxwv Vaiv Nam lawv peb niam tub tuaj nrog niam tais wb nyob qhov no ces vauv Charlie rov qab mus hauj lwm nram tsev lawm. Niam Charlie ces nws ua hauj lwm computer xwb ces nws nyob qhov twg los tau. Ces nws tuaj ua hauj lwm ntawm no ces Nws nyob ntawm tsev no ua lwm ua kos peb dej xwb los tau na. Ces coj ob tug xeeb ntxwv tuaj nrog peb nyob ib vas thiv. Ces vauv hu mus ua lwm ib vas thiv vauv mam rov qab tuaj tos cov me nyuam tub no na. Hnub no kuv lam coj nej tuaj saib tej me dib, tej me pob kws nqus nplooj qoov zom zaws no lawm. Hnub ntais ntais no ces kuv mam li thaij rau nej saib dua na, tsoom me kwv tij phooj ywg. Pom tej me pob kws no mas tshav ntuj nrig mas nco yus lub me qub neej kawg, lub me qub neej mas khwv khwv kawg los zoo nkaus li pom tej no yog yus lub me qub neej yav tas los mas yus lub siab mas nim nyob tsis tus li. Es txawm ua tsis tau ntau los cog tau peb nyuag tsob thaum me no mus rau thaum ntais ntais ces coj los saib ua dab muag tias yus lub neej ib txwm ib noj li no nyob li no los no na. Kaj ntug ces mus ua teb, tsaus ntuj ces rov los tsev, noj hmo tag ces kab teeb mus tham hluas nkauj. Tham hluas nkauj txog tag hmo tsaug tsaug zog rov los pw, ces kaj ntug ces tej niam tej txiv lawv ua tshais siav ces pub npua noj tshais tag ces rov qab mus ko taw puag nram Moos Os. Puag nram Moos Os mus txog ntua puag pem dej Xub Zeb, mus ua teb tsaus ntuj ces rov qab muab nra ces los na, cov me kwv tij neej tsa. Nej xav txog yus lub me neej no cas kho siab luaj. Nim no laus laus lawm lauj, yog rov qab mus nyob Moos Os, mus khwv ua teb noj thiab ua teb pob kws thiab ua teb nplej xwb ces ntshe laus laus lawm ua tsis tau lawm na. Tiam sis xav txog lub me neej nyob pem tej dej Xub Zeb mus ntov tej me ntoo, mus ua tej me teb pob kws zoo zoo siab siab tshaj taub hau, ua li los tej laus hais txij qab nthab na, mas me pob kws xub du lug mas kho siab diam cov kwv tij, cov me kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Lub me neej thaum nrog tej tij tej niam tej txiv ua lub neej nyob rau pem toj siab, tsaus ntuj zus yuav kab teeb mus nyob ntawm hluas nkauj phab ntsa, nrog hluas nkauj tham ib hmos, yuav kaj ntug ces yuav tig rov los tsev. Es nim ua li no ib hnub rau ib hnub, ib hlis rau ib hlis, ib vas thiv rau ib vas thiv mas mus ua teb lawm los nco nco hluas nkauj tas zog nawb. Ho yus tus me hluas nkauj los nco nco yus tas zog thiab. Es niam laj laj ua teb noj peb caug ces yuav mus si ua ke. Tsam no sov sov ces kuv tham pem ua si rau peb li no xwb nawb, es sib ntsib dua. Tej me pob kws no yog yus qub neej kho kho siab, lam tuaj zaum qhov no tham pem ua si xwb nawb. Es nyob zoo sawv daws, mas sib ntsib thaum pob kws siav mam tuaj thaij dua peb saib nawb, ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom me kwv tij nyob deb nyob ze tuaj saib kuv nawb. Kuv nyob lub nroog Wisconsin no, kuv yog Nyiaj Tub na. Tuaj saib kuv es kuv muaj mob xub rauj lawm, mus ua tsis tau dab tsi cov me kwv tij phooj ywg sawv daws. Tsav lub me scooter ces tuaj zaum ntawm no es thaij cov me pob kws no rau nej saib thiab tau peb tau saib ua dab muag ntseg xwb nawb. Es sib ntsib dua, bye bye nawb.